Wid tid i d-ittwalin TQ5, twalam ussan-agi yelḥa umeslay aṭas ɣef umeḥbus anekraf Merzoug Touati, tikkelt tis snat ay yekcem lḥebs. D acu yeswehmen akka medden tura d akken i wacu ad t-awin alma d Leɣwaṭ. Acu akka ad d-ismektin, Ɣerdaya, sufet-iyi, wacu ad t-awin alma d Ɣerdaya, d acu akka ad d-ismektin daɣen yiwen akkenni umeḥbus unekraf yemmuten di lḥebs, ameɣnas Docteur Kamaldine Fexxar. Tameṭṭut n Merzoug Touati atan ur teǧǧa acemma, truḥ am nettat am yemma-s n Merzoug, ssawlen yakk, sṭebṭben yakk ɣer tewwura, ulac wi sen-d-ismeḥsen, acku liḥala-ines ur yessefraḥ ara aṭas, aṭas, acu kan nawi yid-s ameslay akked tmeṭṭut-is, Madame Nfisa Touati Mayni. Azul fell-am, a Nfisa. Azul fell-ak, a Mass. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi ɣ-tefkiḍ l'espace-ayini bac ad nehḍer f le cas-ayini n Merzoug Touati. Akka, d lwaǧeb ad t-nexdem, on n'a pas le choix, akken i qqaren s tefransist. A wi yufan tura ad d-teḥkuḍ amek i k-id-tebda taluft, ɣas ulamma teḥkiḍ-tt-id acḥal d iberdan, meɛna bɣiɣ ad tt-id-teḥkuḍ i TQ5, yeɛni, nekkni wigad i ɣ-d-yettwalin deg umaḍal, ad fehmen amek i d-tebda akk taluft. Donc, Merzoug Touati, tleḥq-as-d une convocation au niveau de Béjaïa. Nnan-as ilaq ad truḥeḍ, belli kataya ceyyɛen-ak-d une convocation de Ɣerdaya, ilaq ad truḥeḍ ar dinna ɣur-sen. Donc, le 27 décembre, Merzoug Touati yeffeɣ syagi, si axxam-is. Le 28 décembre, ilḥeq ar dinna ar Ɣerdaya, iruḥ ar commissariat n Ɣerdaya. En fin de journée, on décide de le mettre en garde à vue. Finalement, le procès sera reporté au 3 janvier. Donc, le 3 janvier 2022, Merzoug Touati comparaîtra devant le tribunal de Gherdaya pour deux chefs d'inculpation, atteinte à corps constitué et diffusion de fausses informations. Donc, les faits qui lui sont reprochés, il faut savoir que Merzoug Touati est un journaliste. Actuellement, il a un média en ligne, donc, qui s'appelle alhogra.com. Merzoug Touati avait rapporté, n'a fait que rapporter l'information sur le mauvais état d'incarcération d'un détenu originaire de Gherdaya. Donc, c'est ce qu'on lui reproche. Merzoug Touati, donc, je répète, n'a fait que relater l'information, une information qui n'a pas été relatée que par lui. Il y a donc déjà des ONG internationales et locales qui ont déjà alerté sur le cas de ce prisonnier-là de Gherdaya. La famille de ce prisonnier a déjà rendu public toutes ces informations. Il y a d'autres médias, même presse écrite, qui a déjà écrit sur ce cas. Et au final, Merzoug Touati se retrouve lui seul à être condamné pour ces faits-là. Donc, il est condamné à une année de prison ferme et une amende de 100 000 dinars. Ensuite, le 9 février, il y a le procès en appel, donc devant la cour de Gherdaya. Et là, le juge maintient ce verdict. Donc, il est toujours condamné à une année de prison ferme et 100 000 dinars d'amende. J'aimerais juste dire que durant ces deux procès, les avocats avaient soulevé un vice de forme sur le potentiel de cette cour-là et de ce tribunal-là à juger cette affaire. Merzoug Touati vit à Béjaïa. Les faits qui lui sont reprochés, les a commis à Béjaïa. Alors pourquoi Gherdaya ? Finalement, ce vice de forme n'a pas été retenu et le procès s'est maintenu. Et, voilà le... Et d'après vous, Nfissa, pourquoi Gherdaya ? Est-ce que c'est parce qu'ils ont trouvé l'excuse comme quoi il a relaté un peu les conditions d'incarcération d'un prisonnier à Gherdaya ? C'est ça la raison qu'ils ont, soi-disant, qui peuvent justifier pour ce vice de forme ? C'est ça ? Moi, je me dis que le but, finalement, c'était de l'éloigner. Il est complètement isolé là-bas à Gherdaya. Donc, nous, sa famille, on se retrouve à Excusez-moi. Donc, à parcourir, donc, au départ, pour Ghardaïa, c'était 750 kilomètres. L'aller, c'est 500 kilomètres. C'est juste l'aller, sans le retour. Donc, ça devient difficile pour nous de lui rendre visite chaque 15 jours. Et aussi, donc, déjà à Ghardaïa, il n'y a pas d'avocat du collectif de la défense des détenus d'opinion. Donc, Merzouk, aujourd'hui, il se retrouve complètement coupé. Donc, il est là-bas tout seul. Il est coupé de sa famille, de ses avocats. Donc, Nefissa, voilà, depuis son incarcération, combien de fois vous lui avez rendu visite ? Donc, moi, ça fait trois fois que je lui rends visite, sa mère quatre fois. D'accord. Et c'est très coûteux en argent, hein, quand même, faire un déplacement 750 kilomètres de Béjaïa jusqu'à Ghardaïa, c'est incroyable, hein, c'est injuste. Ouais. En fait, on le punit lui et on punit aussi sa famille. Donc, voilà. Merzouk Touati, s'il a décidé d'entamer cette grève de la faim, c'est que c'est arrivé à un tel point d'injustice. En fait, c'est inhumain ce que nous subissons aujourd'hui. Ça relève de l'inhumanisme, quelque part. Oui, oui, oui. Il n'y a pas de mots, il n'y a pas de mots, il n'y a pas de mots, il n'y a pas de mots. Ça dépasse tout entendement. Je sais pas, ils sont rendus à un point de... C'est incroyable. Et comment dirais-je, est-ce que vous n'avez pas essayé de le convaincre comme quoi la grève de la faim, c'est pas une solution, peut-être continuer à faire ce que vous êtes en train de faire, aussi bien vous et votre belle-mère, mais c'est pas une solution quand même de la grève de faim. Est-ce que vous avez réussi à le convaincre d'arrêter la grève de la faim, non ? Non, on a essayé, on a essayé, parce que le problème qui se pose actuellement, c'est que le pénitencier lui-même nie cette grève de la faim. Donc, du fait qu'il nie cette grève de la faim, Merzouk Touati ne bénéficie d'aucun suivi médical ou psychologique. Donc, normalement, dans la loi, donc, il y a un article, je pense l'article 64 des codes de prison, qui prévoit tout un protocole quand un prisonnier entame une grève de la faim. Mais du fait que lui, on nie sa grève de la faim, Merzouk ne bénéficie pas de ce protocole-là. Donc, ça rend sa grève de la faim encore plus dangereuse. Donc, moi-même et ma belle-mère, justement, on lui a parlé de ça, mais Merzouk est déterminé. Donc, au fond de lui, je crois qu'il se sent coupable que nous-mêmes, on se retrouve punis. Donc, au fond, je pense que c'est ça qui le pousse à ne pas vouloir arrêter cette grève de la faim. تسمى Nefissa, il vit une double peine. La peine qu'il est en prison et la peine de faire souffrir un peu sa famille, dont vous et votre belle-mère. C'est ça, je comprends. Je comprends. Exactement. Ouais, je comprends. Waki muqan Kessina, toujours qqareɣ-t-id, aḥkim ur nesɛi aḥkim, anwa yagad ma yeqqim. Tma, dayen, il dépasse tout, il dépasse, il y a pas de mots, il y a pas de mots, il y a pas de mots. Il y a pas de mots, j'ai pas de mots, j'ai même pas de questions, parce que vraiment, ce que tu viens de dire, c'est émouvant, tellement émouvant que c'est incroyable. Neǧǧa kan tura ad d-iniḍ kan awal aneggaru, i nekkni si tama-nneɣ, ad neg tiɣri, un appel i wid akk izemren ad fken, ad muqlen acu izemren ad xedmen, si tama-nneɣ ad muqlen wigad izemren ad hedren ɣef temsalt-agi daɣen-nni. Ma yella wayen tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ, Massa Nefissa Touati. Donc, moi, depuis le départ, c'est juste que ce que j'essaie de faire, ce que je peux faire, c'est de lancer une alerte. Donc, j'essaie d'alerter sur son cas. Aujourd'hui, Merzouk, dans cette prison, il n'est plus privé que de sa liberté. Aujourd'hui, il risque sa vie. Ouais. Donc aujourd'hui, là, on se bat pour sa vie. Donc j'appelle toute personne qui pourra aider. Kra win ay izemren ad iɛawen deg temsalt-agi. Je pense que aujourd'hui, il n'y a pas plus noble que le fait de se battre pour la vie d'un être humain. Ouais. La vie humaine, elle est sacrée. Donc aujourd'hui, je fais appel à toute personne qui pourra venir en aide pour sauver la vie de Merzouk Touati. Atan, tanemmirt. Tanemmirt-im a Nefisa, atan teslam di Massa Nefisa Twati, tameṭṭut n Merzouk Twati, i tikkelt tis snat ay yekcem di lḥebs, tikkelt-a dɣa sbeɛden-t aṭas ɣef yimawlan-is, akkin i Bgayet, Ɣerdaya, 750 kilumitren, awen-d-qqaren Massa Nefisa, ma yella wayen izemren ad iɛiwen, ad d-yefk afus n tallelt, ad yessexdem akk ayen yesɛa d les tuyaux, d les solutions, d tallelt, atan yewɛer-asen, ttruḥun à chaque fois, am nettat am yemma-s n Merzouk, ttruḥun ama d Ɣerdaya, bezzaf fell-asen. Muqlet amek i tzemrem ad tɛiwnem, ama s udrim, ama s wayen yakk umi tzemrem, donc, wagi kan, ad kem-ǧǧeɣ kan tura, tanemmirt-im, atan tiɣri-inem tewweḍ, Massa Nefisa, u mazal nekni si tama n TQ5 ad nawi wigad ad d-ihedren ɣef temsalt-agi. Ad m-d-iniɣ tanemmirt-im imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Tanemmirt i kečč mi tɛeṭṭeḍ, mi tqebleḍ ad d-hedreɣ ɣef temsalt-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma d kenwi, ad kennemti d-yeqqimen yid-neɣ, ad d-iniɣ qqimet di talwit.